Sablang sepu ning yatu, ikit ing pamagligtas na ning Dios tamu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Pasalamat tamu king Dios at Ibpa na ning Ginu tamung Jesucristo, uling pigkaluban na katamung kanuanan a ibat king banua. Pauli na ning kekatamung pangayagum kang Kristo, at uli na niting pangayagum tamu kang Kristo, pinili na na katamu bayu ya pa melalang ing meto ketawan, ban maging banal tamu at alang kapintasan arapan na. Uli na ning lugud ning Dios, telaga na na ing maging anak na katamu king kapamilatan nang Jesucristo. Iti yang parasan na't kaburian, purian taya uli ning maragul nang ganaka kekatamu king kapamilatan ning keyang pakamalan a Anak. Uli na niti, manibat kanitang abalitan ku ing tungkul king kekayung kapanaligan king Ginung Jesus at ing kekayung lugud karing sablang banal, ala nang patugut ing kanakung pamipasalamat king Dios para kekayu. Yayabe ra kayu king kanakung pamanalangin, at aduan ku king Dios ning Ginu tamung Jesucristo, ing marangal a Ibpa, king ipagkalub ne sa kekayu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu, at pakilala king Dios ban lubus yeng abalu. Ipanalangin ku king aslaganan na la sana ning Dios ding kekayung kaisipan, ban abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus, nung nu anti karakal at degulan ing pengaku nang ibie karing banal. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. At i Jesus sinulung ya king beluan at grasya at edad. Atiu ku keni ban tupad king kaburian ning Ibpa, nung makananu na kung tinubud, makanyan da kayu namang tutuburan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Ding mapilan a tau, lalapit da la kang Jesus ding anak a a mangalati, ba na lang itumpak karela ring gamat na. Dapot pengamanuanan da la ring alagad ding magdala. Anyang apansin nang Jesus iti, mimua ya at sinabi na karela, "Paburen yong lumapit kanaku ring anak, e yu la babawalan, uling para karing anti kareti ya ing kayarian na ning Dios. Tandanan yu, ing ninuman e tanggap king pamag-ari ning Dios, kalupa na ning pamananggap na ning anak a malati, e ya lungub karin." At kaybat kinaul na la ring anak a malati, timpak na la ring gamat na king balang metung karela, at binindisyunan na la. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Masayang fiesta na pu ning Santo Niño kekatamu ngan. Metung mu pung amanu keng ebanghelyu, ing buri kung lawen tamu ampong pigunaman. So, dadala do ring anak a mangalati kang Jesus, lalapit da la, anyang binawal do ring alagad. Nang gewa na ning Ginu, linawe nong maratna ding alagad at mimua ya. Mimua ya. Ba, mimimua ya rin ing Ginu? Opu, ining isipan tamung banayad, banal, maganaka. Mimimua ya rin. Pali pu ining mua, natural ya mu pu kekatamu ngan. Ikayu ampo yaku, mimimua ta ngan. Natural, panamdaman taya ini. Metung ya pung emotion, kalupa na ning danup, lungkut, tula, mua, ay, daralan ta ngan makanini. E pa kasalanan ing mua. Nanung gawan mu king kekang mua, kanita ya pa maging kasalanan. Halimbawa, mua ka. Okay mu ita, panamdaman me ita, dadalan makanyan, e gana-gana, mua ka. Oneng nung king kekang mua, kinanua kang baril, pemaril mu ngan ding taung akakatabu mu, akakasalubung mu, kanita ya pa maging kasalanan ing mua. Mua ka, natural mu ita. Oneng nung uli na ning mua mu, kinua me toothbrush ing asawa mu, pigskoba me king kubeta, kaybat binalik me king basu. Ita ing mua, ita ing kasalanan. Okay? Atin ku pung kaklase kanita nyang high school, ngana, dapat ing mua, ing galit, sasabian yang ating capital T, ngana. Galit. So, sabian na, e ya dapat galit, atin yang capital T. Galit, ngana. Ne, talagang makanita mua ka, galit. Kalupa na pu ning buldit, singit, mabulok lang amanu ren. Okay. So, pero nanu pung pamanaliwa ning mua na ning Ginu at ordinaryung mua tamu? Adua mu pung bage, mumuna ini. Ganakan yu pu anyang tauli kong diling mimua. At isipan yu, para kaninu ko mimimua? Maralas ing mua tamu, para kenyang sarili tamu. Mua tamu, e da kata pinsinan, mua tamu, e da kata pekiramdaman, mua tamu, e da kata pegbigyan, mua tamu, milele tamu, mua tamu, kelinuan da katamu, mua tamu, para keng sarili tamu ngan. Pero king Ginu, e man para king sarili na. Mua ya para karening anak a mangalating babawalan da. Ing mua na ning Ginu maralas para karing aliwang tau, para karing mililele, para karing makalunus, para karing masakit, napatahimikan da, para karing alang akarapat, para karing alang bosis. Mua ya, e para sarili na. Tinipa ya pin keti para kalinuan ing sarili na, minta ya keti para kekatamu. So, ing mua na, ali uling e de pekiramdaman, e de pinsinan, ali. Mua ya para karening mililele. Mua ya para karing taung makakalinuan. Mua ya para karing taung maagrabyadu. Mua ya para karing mangalating tau, kalupa da ring pakakalulu at masakit. Ita ing mua na ning Ginu. So, balikan yu pung pasibayu, kapilan ko tauling mimua? At para kaninu ing kekong mua? Amen? Amen. Kadua, potang mua tamu, maralas durug pa, mialiwang panagkas, mialiwang sumpa, mialiwang marok a salita. Maralas durug pa la ring gamat tamu, kandut, saping, maralas pu reta ring dudug pa, reta ring susulapo, matsurang amanu ing susulapo karing asbuk tamu, or e man amanu, kadnaka e bubulad, e me pakisabian ing kamuan mu na mas marok kesa king penagkasan me. Pero ing Ginu potang mua ya, anyang mua ya, nung dimdam ye pu ing ebanghelyo, e sa pingil or kandut ing dinug pa. Ing gewa na, kinaul no rening anak, tela no buntuk, kaybat binindisyunan na la balang metung karela. Ing ganaka, ing maganaka nang gamat, ya pang payabut na ning Ginu. Kinaul na la ring balang metung karela, kinandung na la, pekialungan na la, at binindisyunan na la. So, potang mua tamu, nanung lulwal keng asbuk tamu, nanung duduang tamu karing gamat tamu. At sana kalupa na ning Ginu, bendisyun, panalangin para karing taung kamuan tamu. Amen? Amen. Minsan pu, minuli ku bale, malut na ini. Mapagal, bat simbang bengi, bisa ku magpainawa. Kauli ku bale, buklat ke ing pasbul, aru, nikit ke ing bale, balamu liban yang marok, balamu liban yang malasing, balabaligtad la ring deng luklukan keng sala, mibuklat la ngan deng garapun, ating sulat pentel pen keng bayung pinturang pader, kalat ing e gana-gana. At nikit ku reng mengalat, dening paunakan kung mangalati. E, mapagal ku. Tau ku naman. Mimua ku. Gilisa. At pinya-pinya ku. Nikit ya na ku pu sigurung makanyan. So, memulay la ngan dening paunakan ku, sinalikut la. Linub ku king kwartu ku, bigsak ke pa ing At potang makanyan, anggang bisa kang painawa, e ka mipainawa. Penibabong mu ing mua mu e. So, makalukluk ku mung mimisip, kabira-bira pu atin kung dimdam kakaluskus keng pasbul. Kaybat bagya-bagyang kakatok. Tok, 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 tok. Tinalakad ku, biklat keng pasbul. Ikit ku ini metung kung paunakan. Anyang ikit ke, gilisa. Kaybat ngana mu pu ning paunakan ku, ala amung bisa kami mung mag-bless. So, ila tunggal-tunggal linub la, tahimik mung mailing mag-bless kanaku. O, ita pung metung katangian da ring anak. Kamuanan mu ngeni, pinandit mu ala na karela. Ay, ita mustung mua tamu. Atandanan ta pa nang oras na katamu depnan marok, nang aldo, mabilug ya ing buwan kanita, nanung petsa, at buung bie mung e mu ne pakisabian. Deng anak, saguli mu, e la tatanam mua. E de bi-baby ing mua da. Anya ngana ning Ginu, anggat e ko maging anak, antimong anak a malati, kapilan man e ko lungub king kakung kayarian. Amen. Amen. Ala ku pung mua kekayu. Mua, mua, mua. Thank you po. Pasyag tayang kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang paing Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kaluguran kung kapatad, idaun tala ngeni ring panalangin tamu king Dios a Ginu tamu, at nga tamung maus kaya, Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ita ngan pu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban mika masanting a pamakaintindi, pilatan ding pengari at ding karelang anak. Ban ding pengari tururung makibat para kareng karelang sarili dang anak. At ban ding anak balikdan dong mitmung kapasalamatan ding karelang pengari, panalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban ding e mipagkalaman anak manalig la king paintungul at manakit tula king bie. At ban maging mabunga la karing aliwang paralan, ban ding kebatingan anak mipamatulan la, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban ding e bisang mikaanak o e agyung paragulan ding atyu karela, saupan no ning komunidad Kristianang, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban ding anak dagul la king kapanatagan at kalingapan, ban dagul lang mitmung lugud king kapayapan a ating masabal king sablang malati, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Yabe tala pu karing panalangin tamu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, Lito ampo i Menchi Mendoza, Ronald at Hazel Reyes, para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Antonio Santiago, Leonila Ocampo, Lorna Songco, Pablo Pineda, Leonila Cruz, Rosalina Malig, Virginia Galan, Karen David, Fe Tubig, Lance Yunhel Gozum, James Michael Laud, Kim Jomark Mariano, Princess Rian Manlutak, Nelson Chua, Ina Ashley Mendoza, ampo i Arcel Di Malanta. At para pu karing kapasalamatan da ri Consuelo Lopez, Jesus Tayag, at ding magobra na ning Brun Fellowship Management, ring Saint James Choir, king karelang 20th anniversary, ding dalakitan, at para pu karing kapatad tamung masakit, Lourdes Cuenco, Kenneth Coghill, Apung Justa Guanlao, at para pu king kapayapan ding kapatad tamung miangubie, i Doc Alain Flores, Sotero Galang, Antonio Garcia, ampo i Lourdes Guanlao. Kayabe tala pu ring sablang anak tamu, ring sablang familia tamu, at ring sablang intention tamu. Tahimik tala ngening ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, panuanan mu ke ngan, lalung-lalu na ring anak kekami, pati na ing kayanakan karing pusu mi, at ilapit mu kami keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, kambe ning masayang pusu at mabie kasalpantayanan, pagmasusyan mi ya ngeni ing misteryu ning kayanakan ning kekang bugtung a Anak, a meging metung kekami. King kapamilatan niting sakripisyung daraun mi, a ibie mi sana ing karampatan a pamanyamba at ganap a pamikasundu kaya King lagyu na ring Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King aldo iti kakatmuan mung tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristu, ing pangapahayag ning lugud mu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo. Ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ya ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manatili ta pung pakalukluk saguli king importanting kapabaluan. Payabut ku pu iti king mitmung tula at ala nanuman mua. So, malugud ku pung pabalu kekayu, manibat ngeni, ginawa tamu pu at memili tamung cemetery board. Iting cemetery board, ila pung mamahala king palakad ning sementeryu, gawang patakaran at mialiwang alituntunan hinggil king kekatamung sementeryu. Ding miyatasan pu kaniting obra, ila pin deng makatuki, i Brother Mok Kayanan, anding presidente ning kekatamung konseho or PPC, i Atsing Mirna Bituin, ing mamahala king kekatamung kultura at ugaling Betis, i Miss Rose Andrea Mendoza, metung ya pung CPA, anding tresurera, i Engineer Bong Bautista, metung ya pung inhinyeru, i Mister Bing David, ing dating mamahala king kekatamung sementeryu, at di Attorney Dante David at Attorney Noy Santiago, adwa pung abogado. At ing kekayung talasuyu anting honorary chairman niting cemetery board, kayabe ko pu ri Apple Nulud, ampo i Atsing Dines, ing kekatamung secretary, anting secretary na niting cemetery board. Iti pung cemetery board, pasalamat ya pu kang Kong Fidel, king pamagobra na king sementeryu ining milabas a pilan banua. Manibat pu ngeni, painawa ya pamu i Kong Fidel at aliwa na ya ing mamahala king kekatamung sementeryu. E gana-ganang transaksyon o pakisabi, mete o mabie, at aliwa pang pisasabian king sementeryu, dapat magawa ngan king kekatamung opisina keni king kumbento. E gana-ganang bayaran, dapat makaresibu at dumalan ngan king opisina. E mi la pu i-honor deng pitangwanan mu at alang resibu. Pabalu ku rin pu kekayu, kaku ya pa ini, pero babie ku ne keng cemetery board, anting desisyon, manibat pu ngeni, deng tsa 8,000 apartment king sementeryu, e no pu tsa 8,000, tsa 7,000 na la mu. At all in, pamamuklat, pamanyara, kayabe ne pu ketang 7,000. Saka na ko pu tumawad, ne? Okay, at ding aliwa pang singil, hinggil keng sementeryu, pisabian do pu reng cemetery board, at payabut mi pu kekayu, potang medesisyon na la reti. Nasa ku pung ibabala pa reng singil keng sementeryu. E ku buring kematen tana, deng pang mete tamu, ilang babie-bie kekatamung mabie. Okay? At ding aliwang obra at gagawan king sementeryu, masuspendi la pa mu pansamantala, anggang e la pa mekapamiling bayung manager king sementeryu deting cemetery board. So, nanu man pung kutang king opisina yu pu payabut. At panupaya yu pu, kasalukuyan pang magumpisa ya pa ing cemetery board, so, e gana-ganang kutang, e mi la pu sigurung apakibatan, pero panikuanan mi la pung pakibatan. Pabalu ku rin pu, gawa tamung columbary keni gulut na ning pisamban. Atin tana pung bonary keni king gulut, lulanan butul karing kekatamung miangubie. Pero ngeni pu, ing gawan tamu, e lulanan butul, uling tinggap na na pu ning Santa Iglesia na pwede tang silaban ding kekatamung miangubie, gawa tamu pung lulanan abu para karing kekatamung miangubie. Iti pu para kekatamu ya ngan, lalung-lalu na pu reng kabalen tamu aliwang bansa na mete na at buri dang iuli ing karelang abu keti king balen tamu pu. So, keng tutuki pung Domingo, pakit mi ya kekayu itang design ampong itsura na pu niting columbary. Pasalamatan da ku ngan pu king kekayung suporta, pamantabe, at pamisan metung king kekatamung sementeryu. Asahan ku pu ing kekayung pamakiabe kaniting bayu tamung patakaran at karing bayung mamuntukan king sementeryu. Anyadun ku mu pung pasibayu ing magtiwala ko kanaku. Okay? So, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Pakiabut pu iti karing aliwa yung kamag-anak na ating mete kening sementeryu deting bayung patakaran. Pagmaragul taya pu ing makasulat keng sementeryo tamu, "Aku ngeni, ika bukas." Potang pung gawan taya ining bayung cemetery, e taya pu kopya nita para keng sementeryo ita. Pero mikana tamu pung bayu, ating ikana kening bayung kolumbari, "Kaku ngeni, king Dios bukas." At maniwala ku pu, ita ngan ing paintungulan tamu. Kekatamu ngeni, ing Dios yang bala keng tutuki. Deta mu pu, dakal a pung dakal a salamat king pamanintindi yu at tiyaga. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Nung atin ko pung kutang king opisina, atin pung kopya kaniting announcement king opisina. Para pu king tauling panalangin. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, Ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tamung assignment ngening paruminggu. Sabian da pu, the secret of staying in love is communication. Itang mipapagkwentuhan tamu. So, ing assignment yu pu, makipagkwentuhan kayu karing anak yung malati at baluan yu nanung daralan keng isipan da, nanu keng pilubluban da. Ita mu pu, salamat pu kekayu ngan. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.